Hello viewers, welcome to our pre-Tobaski show on Eco TV International, the People's Choice, hosted by Safi Samba. As we all know that Tobaski is almost here and all the excitement is all over the air. So join us to the countdown of the great day with fashion, music, food, and all the beautiful tradition that make this day so special, lovely. But before we go deep into the topic, I'll allow these pretty ladies to do their introduction in their various languages. After then, we can hit the nail on the head. Roheto, the floor is yours. Safiya, abaraka baake. Assalamu alaikum, baadiŋ jiibeerilaalu. M be moo bee kontoŋ na, toori kontoŋ diimaa la, n na baadiŋmaa la Rohiyatu Touré, Eco TV International. Well, bii n felenti naata le jaŋ niŋ moolu m be kacaa la sali kuuɲaa la miŋ ye a loŋ ko moolu be a prepare kaŋ ne ka a fo miŋ ye bannaa saloo Tobaski. M be a prepare kaŋ ne saayiŋ m be kacaa la kuwo la miŋ ye a loŋ ko wolu be ke la bannaa la kummaayaa, moolu ka feŋolu miŋ duŋ, fenke luŋo la, bannaa saloo la, aniŋ tabiri kuuɲaalu, domoroolu, music, aniŋ moolu ka funding soto, ka taa baadiŋ jiibee la, ka ɲoo yaayaa, kuu siifaa, aniŋ Ala batuu. Parce que m bee ŋa a loŋ ne ko bannaa saloo mu luŋo le ti miŋ ye a loŋ ko Ala batu luŋo le, n ka Ala muta, n ka n na submissionoo yitandi wo luŋo la. Inshallah, m be jamaa kacaa la ɲaato domondiŋ. That was a very great and beautiful introduction from Roheto Touré. We now shift the baton to Zainab. Suñ jongama bu ñaxawul bi. Zainab, the floor is yours. Asalaamaaleykum, askani Gambia. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man la seen xarit, seen soppe Zainab. Bu leen fàtte, yéen a ngi seetaan Eco TV International, the People's Choice. Ñuy waxtaane tey si wàllum Tobaski. Ndaxte xam nañ ne Tobaski si wàllum jaamu Yàlla la bokk, ñu waxtaane si. Waaye nag fàttewuma di nuyu suñu staff yi fi nekk. Staff yi célibataire. Ma di leen nuyu fii ba next year. Yal na leen Yàlla may jëkkër yu seddal seen xol. Di nuyuwaale seen boss, Sirifo Dabo, di ko ñaanal wér ak wér, ak Ousmane Tunkara, ak Ousmane Bay, suñ caméra li di nag fàttewu leen. Ndax yéen a tax tey ñuy feeñ si télé bi. Di leen ñaanal wér ak wérle. Kon Sofia, ba léegi ma delloo la nuyu. Léegi balaa nga wax, mun naa laa wax nga jël pot, dem toog si mbele, nga lifin ko. Koŋ, koŋ, koŋ. A ye a kosi. Aha, a ye moolu kumandi. I ye naa, i ye naa moolu futuu. Amul benn te foofu lay dem. Baax na. Xam nga su ma taxawee, ma taxaw si taax bi ne leen, staff yi Eco TV dañoo laba, amuñ kenn ku leen nopp. Léegi tey nga am jëkkër. Ñoo la ne dañ laba. Dañ laba. Ñoo leen sëy. So even after that, this female feminist will also be taken. Ñu ngi nii anti-feminist. Depuis kañ la Musa? Okay, that was a very, very nice introduction from Zainab Jaju. So now we can hit the nail on the head with our main topic, which is Tobaski. But we will start with the meaning and significance of Tobaski. As we all know that Tobaski play a very significant role in our society. So I will shift the baton again to Rohiyatu Touré to tell us more about Tobaski and its significance. Rohiyatu Touré, you are welcome. Ok, abaraka baake. Well, niŋ i naata bannaa la karoo la, ntolu ka a je ɲaameŋ, komi like, n ka kontaani baake niŋ n ko, komi like, ɲiŋ kari naa la walla kari miŋ be kari kaŋ, i ko bannaa le, ntolu bee ka kontaani le. Parce que miŋ mu, n ka tara expect kaŋ ne ko, n be bayi kutoolu soto la le, n be feŋ kutoolu soto la le, ka taa tabiri diimaa be ke la, komi hani n ka tabiri diimaa soto, bari ɲiŋ doolu ganaa be tambi la extra. Bari bayi kutoo, nte maŋ wo soto foloo de, aduŋ ite ye a mention already. Ite saafe m bayi kutoo soto. Beteyaata duŋ. Luŋo be n sooti, n ka suruwaa ko di de. Inshallah. I ka a je, nduŋ fanaŋ niŋ i bototo fanaŋ to, i naata a jiibee, ɲiŋ mu luŋo ti, luŋ kummaa baa le, parce que a ka moolu naati naŋ ɲoo kaŋ ne, moolu ka kafu ɲoo kaŋ ne, baadiŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ɲoo je, maybe sanjoo, i ka a je wo luŋo i ka naa le i ka ɲoo kontoŋ. I ka hani nte faŋo, n si a fo noo last year bannaa saloo, n na cousins wolu doolu bi jee, niŋ i faamata ɲoo je la, ba bannaa saloo, ŋa a je le doroŋ i fintita naŋ, moolu ka naata ɲoo kontoŋ, n kontaanita le, n domorita ɲoo kaŋ. I ka a je, wo bee mu happiness le ti, aniŋ unity, love, a ka moolu kafu naŋ ɲoo kaŋ ne. I ka a je, niŋ betoo to fanaŋ Ala batoo le. I ka a je, parce que niŋ i naata Islamic history kono jiibee, n na fankoo, n na moobaa Annabillahi Ibrahima, i ye a loŋ a naata ɲiŋ musiiboo kono le ko pour a ye a diŋo sacrifice, miŋ keta fenko Ismaila ti, pour a ye a sacrifice. Siiɲaa saba, biriŋ a ye wo je doroŋ, a ye a loŋ ne ko ɲiŋ mu message le ti from Allah. I ka a je, so saayiŋ, a naata a diŋo kumandi, a ye a fo a ye, a maŋ naa balaŋ. I ye a loŋ ntolu la saayiŋ jamaanoo le wo ti. I maŋ a fo ko thunder strike, a fo faama biyo kay. A kuma ka je. So, a bi naa ke la commotion ti, another thing le ti. So, but, a fanaŋ ne diŋo ɲiŋ fanaŋ, a laata Ala la. I bee laata Ala la. A naata a fo a ye ko, haa, komi i maariyo le. Saayiŋ, i bee bulata Ala la kaŋo nooma. Saayiŋ, wo ka a yitandi le ko ɲiŋ, Annabilaa Ibrahima, a ka a yitandi komeŋ a laata Ala la, nduŋ he is willing to do anything. I ka a je, Maariyo ye a yaamari miŋ na, wo ye a tara Ala be a test kaŋ ne. Saayiŋ a ka a la faith le jiibee. So saayiŋ, a maŋ naa kuu doo jiibee jee, nduŋ a diyaata le, diŋo diyaata le de. I ye diŋo miŋ bulu, i ye naa, ite ye naa, i ye wo jiibee, luŋ kiliŋ doroŋ i ko, ite ye wo landi, i ye a muta, i ye a kanda teŋ. A ɲaa be ite le de, doo maŋ diŋo soto bari a dimita le naŋ, i ka a je. So saayiŋ, with all that, a ye a la heart kafu ɲoo ma, a ye a siti a jaata kat, a ye diŋo landi, i ka a je. So, a lafita sacrifice la tumoo miŋ na doroŋ, Ala naata saajiyo jindi naŋ, i ka a je. So, dindiŋo ɲiŋ maŋ naa slaughter. Donc, mini saayiŋ teŋ, a si ke ntolu doolu te baarinkee soto la. Haa, bari diŋ jeego. Donc, mini a be kufoo la, dara te kewo soto. Fine. Donc, mini nte taa saata la bii. Yoo, saayiŋ a felenteŋ, Ala naata kuwolu sooneeyandi, a naata saajiyo naati naŋ. So, i ka a je, wo ka a yitandi le ko, komi, like, Ala Taala, ate le mu superior ti, nduŋ n ɲanta feŋ, ate n ɲanta a batu la le by all means, at all cost, n ɲanta a batu la le. So, bari niŋ ɲiŋ naata noo ɲaama, moolu ka kafu ɲoo kaŋ ne, paree ɲimmaa le ke, domori diimaa le ke, fun ye ke, ambiance le ke, i ka a je, i maŋ a je a be kontaaniriŋ. A maŋ sii foloo, hani bii tili dantaŋ bi jee le, a si ke noo faŋ i si a sawundi noo faŋ, i ye a ke next month faŋo ti, niŋ wo keta faŋ, wo be diyaa la n ye baake. Okay, it was a very great explanation from Rohey. As Rohey said, it's all about trust, faith, blessings, and also joy and happiness. We'll shift the baton again to our Zainab so that she can also do a few explanation in Wolof. Zainab, the baton is yours. Tabaski dafa nekk loo xamante ne lu kontaan. Man nag Tabaski jagleewu ma ko mag yi, xam nga ñu ma ko jagleel, xale yaa ko moom. Ndaxte Tabaski su jotee, yow yaay bi soo amutee, koy njëkk a xelaat mooy suma doom, lu moo sol, suma doom. Ndax yow yaay bi da nga dee bëgg sa doom solu, yeneen doom yi suñ soluwutee fële nga ne, ah, man suma doom bi amul, yow jaral na la lu nekk nga dem uti, pour sa doom bi kontaan loo ko rek. Waaye Rohey, man foo waxee dinaa fa dellu de. Yonent bi Ibrahim war a rendi jot. Kon ñun di doon am i mag nii. Kon yow sax yéen, man da doon am jëkkër bu am mag. I ka ko mag, lan mag? Kon, waaw, kon lu ma doon am jëkkër. Kon lu ma doon am jëkkër. Kon Tabaski dafa nekk loo xamante ne Yàllaa ko asi jagleel, comme bés boobu dafa nekk bés bu màgg. Ndax tey su ma la tooñoon, bés boobu jot, dañuy baaluwante àq. Ndaxte àq kenn xamul, mënoon naa ñëw sax daal, Sofia romb, ma ne ko ne kii, jël ko ak greenam bu saf bi, fekk am naa si ba. Tabaski dafa nekk bési kontaante, bési mbégte daal, noonu laa ko, waaye man jagleel ma Tabaski mag. Xale laa ko jagleel, waaye bési Tabaski lekka yu dee am, Rohey. Waaw, dinaa comment si i fi aha yii nii. Niŋ nte moo wo moo ye a loŋ ko i ye n tooɲee le, i naa ka a fo n ye ko, yamfa ma, yamfa ma wo ɲaama. N te a ke la de, i niŋ fo feŋ na bi naa la. Lu tax loolu? So he or she must explain what she has done before you. Jarut explanation, sa explanation kuu faŋ te jee faŋ. I be niŋ i naata naŋ ka a fo n ye ko n be a la hakoo la. Fine, problem te n te, but one thing leŋ ko, with condition le. I be feŋ le offer la. I be feŋ le offer. A maŋ garaaw. A maŋ garaaw. Example, niŋ a tara i ye kuu le ke n na, miŋ ye a loŋ is like this, a be dooyaa, komi a dooyaata, a maŋ garaaw baake. Benn K rek, 1K rek. Mais bi bëgg na xaalis. Ku bëgg xaalis? Li ma wax si tuur. La. Dañ la war a jox dara. Waaw, kay, pour noonu la. Then what if somebody took your property? How much will that cost? La property bi, a be ke la ɲaadii, property siifaa ɲaadii le? Property maŋ ke kiliŋ ti. Maybe you are doing business out of this. Like, yes. It's a business. N be mini saayiŋ, comme i be a fo la, niŋ n be business, a maarii ye n na kodoo suuɲaa wo la. Hani, comme same thing. You bring something, you place it here like water, and Zainab took it and drink it. So in that case, you were not aware of Zainab doing that act. So what will you do? Will you ask her to give you money, or you just forgive like that? No, jiyo maŋ garaaw, wo n be a baa la le wo la. But aside from jiyo, haa, jooroo le. I be n joo la, ŋa a baa la le, wo doroŋ ne. Kon ka moom daf dee jaay. Kon Rohey, su ma ñëwoon lebal la piis, Tabaski war a jot, ma ñëw ma ne la Rohey, Tabaski bi baaxul, dama bëgg nga lebal ma. Léegi noo koo doxalee? Dama laa fay extra wala duma la fay extra? Boobu riba la. Nte riba kuwo nte daa te jee. I ka faham. Wo n bee donta la le. But fine, niŋ i be n joo la kay, nte daa te jee. Bari n ka miŋ fo i ye, junuboo la karoo. I be n joo la, wo koolaa ŋa a baa la. Wo doroŋ de. Okay, so now we can move to the next point that we should discuss, which is the Tobaski preparation, buying of rams, And also buying of clothes, going to the tailors, running up and down. As we all know, tailors, they normally fail us sometimes. You will take your own fabric there, and then they will tell you a day before Tabaski you can come for it, and even the day of the Tabaski, you won't be able to get it. So how do you see that thing? Like buying of rams, what do you have to say about buying of rams? Yeah. N ka meŋ je le, niŋ karalaa la kuwo la. Sunkarabaa keta n na le, i ka a je. Ŋa n na bayoo sika, ŋa a samba kara dulaa to. Very funny one fande, ŋa a samba jee. So, n ko a ye design le ke n ye. Ŋa design tombondi, design ɲiŋ, a ɲanta ke la from jaŋ, ka bo naŋ siisoo kaŋ jaŋ na. Ka wo bula, ka taa fo duuma. So, but n ko a ye a kaayandi jaŋ maafaŋo la teŋ ti. Bari a be humba la, niŋ ŋa wo ke, bee buloo jaŋ fanaŋ be a soto la. So, ɲiŋ karalaa bee, n agreeta. Ŋa n na kodoo joo full. Ite. Bari taa luŋo siita, n taata. A ko n ye, i taata a kamanaŋ ne, i maŋ naa foloo. Nte maŋ naa muru jee. Wo saayiŋ n taata jee with the hope ko n maŋ na bayoo tara laariŋ jee. N futata jee wo luŋ. A kuŋo dati ŋa ɲaa la. N ko a saati. So he gave it to somebody to sew it? Yes. A dii moolu la, comme a la design laa be jee le, miŋ ka designing ke a ye. So wo luŋ fanaŋ taata, n maŋ a soto, a ye n fail. So a ko n ye n ye naa the following week, a ko n ye naa a particular day la. So n taata wo luŋo, n futata, n maŋ a tara jee, bari ŋa n na bayoo je. Bari ŋa n na bayoo je, bari i maŋ a join ɲoo bala fanaŋ. I ka a kuntu le, so i ye design ke, i ka design le foloo, ko le ye naa bayoo join. Okay. Yoo, saayiŋ ŋa bayoo tara laariŋ. So siisoo bala jaŋ maafaŋo, biriŋ ŋa a je, ŋa a wara, ŋa a juubee, n ko hani, yaa bayoo ka muluŋ ne. I hope you didn't cry that day. N batu foloo. Ŋa a juubee, ŋa ɲiŋ kono bayoo ka. Bari ŋa design juubee miŋ ka bala, aniŋ n taa similar ta, i lafita muluŋ na le. N ko ɲiŋ de, fo ɲiŋ ka design le ke n ye, wala a ye zigzag le ke n ye. N be jee doroŋ a faŋo fintita naŋ. Ŋa a too kuwandi, n ko a ye kaari. N ko a ye n na kara fenkoo le, bayoo le. A ko n ye a fele laariŋ, feŋ ɲaama je, with confidence. Ŋa bayoo juubee, n ko a ye ɲiŋ ne nte la design, n ko a ye ɲiŋ duŋ, a ye n yeb le baŋ wala fo daloo le? A ko n ye ite, a ko ɲiŋ saato fenkoo n maŋ a loŋ n be a ke la ɲaameŋ. Niŋ i ye design je, safee ite faŋo diyoo be kuyaa la. Bari karalaa ɲiŋ, luckily, a maŋ ke problème moo ti. I ka a je. Nduŋ a meeta karaloo ke la a yaa la, a ka a bee ke a ɲaama le. Nduŋ previously fanaŋ ŋa design ke a yaa la, nduŋ a ke a ɲaama. So, bee n ka maloo a la le fanaŋ. N maŋ naa complain, n ko a ye saayiŋ miŋ be ke la, ŋa ɲiŋ landi. Parce que i ko be juloo fanaŋ bondi la a bala, i ye naa karaloo ke a bala. A be fenke ɲaa wala koleŋ ke, n ko a ye saayiŋ ŋa landi doroŋ niŋ saloo tambita, n si naa fenkoo ke, n si naa taa juubee, bayi sandulaa, n si taa juubee, fo n be lucky la ŋa doo tara jee. Niŋ ŋa a tara jee, n si 1 meter saŋ ŋa naa naŋ. I ka a je, so, wo naata ke wo ɲaama. Sunkaroo, nte keta sali duwaa ti. Nte maŋ bayoo soto, so ŋa n na kotoo maa la sika, ŋa wo taa ŋa wo duŋ. Kuwolu ɲiŋ naata ke wo ɲaama. Bari karalaa ka moolu fail koleŋ ke le, ka moolu over disappoint le. Nduŋ woto i ɲanta work la jee le. Niŋ i ye a loŋ ko i buloo faata le, moo naata naa niŋ bayoo, kana a kodoo juubee. A fo a ye ko, nte buloo faata le. I ka a je. Bon, niŋ a maarii insista fanaŋ, i ye a moo doolu kaŋo jaata, niŋ a tara insista fanaŋ, comme baatu, ite le kumoo seenaa, fanaŋ doroŋ, niŋ a maŋ kara i la fault le. I ka a je, saayiŋ wo niŋ a maŋ kara, i ye a loŋ wo la fault le, completely. Bari i ka haa, n be a kara, n be a kara, niŋ i ɲaa be kodoo la, nendiyaa, i ye a taa i bulu, i ye naa i ye a feere. So, a fenti wo saloo nte keta sali duwaa ti, but this time wo ke, n fanaŋ maŋ ke sali duwaa ti de, n be a duŋ na ŋa firi firi. Wo doroŋ de. So how about the buying of rams? Saajiyo. Gambia ka taa jaabee. Gambia fo. Saajiyo saayiŋ saayiŋ tenteŋ. Like, n be motoo kono, n bi naa kaŋ. Ŋa moolu moyi i be complain. Comme, moo kiliŋ ye topic raise doroŋ, motoo ko, ite ye a ɲaadi, moo bee ye i daa fayi jee i be a fo la. Saajiyo doolu 50,000, doolu bi jee 60. I be a fo la nte be n daa doolu ko 60, 80. Hee, tooɲaa, saajiyo fanaŋ fota to. Surprise téléphone, a daa seeri koleŋ ne de. I ka a je, niŋ saajiyo daa seerita wo ɲaama, i ye i miira moo doolu fanaŋ na ko, moolu la background maŋ ke kiliŋ. A si ke noo, nte si a saŋ noo, bari a si ke noo, ite te a afford la noo. Maybe ite, hani comme like, ɲewo miŋ dooyaata a bee ti faŋ. Ite te a, i buka wo koliyaa i bulu le faŋ pour ka afford. So, talk less of 80,000, i be wo bondi la minto? Wo mu doolu la sanji fula fenkoo ti. Earning le ti. Some people, it can be even their rent. Yoho, so i ye naa wo juubee. So ko niŋ i maarii be luwaasoo la, dimbaayaalu be i bulu. Moolu ka kuwolu koleyaandi ɲoo bulu le. Kuwolu ɲanta a muta la ŋa a sooneeyandi ɲoo bulu. I ka a je. But hani bii, yaa Ala maŋ moo batandi. Niŋ saajiyo, Islamically saajiyo, niŋ i maŋ a saŋ noo, i si naa baa. Niŋ i maŋ baa saŋ noo, aniŋ so comme join le ti tenteŋ, mostly moolu ka join le kuwo saŋ. Niŋ i si join, i niŋ moolu si join noo fanaŋ, ali ye a tek, ali ye wo saŋ. Niŋ a tara wo fanaŋ te i bulu noo, i ye naa fenkoo fanaŋ, camel, ɲonkomoo, niŋ wo fanaŋ te jee, i ye naa fenkoo doo siisewo. But niŋ wo fanaŋ te, comme like fereŋ, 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 ite maŋ a soto. Ala ye dunoo ɲiŋ jindi i kaŋ. Wo maŋ mean ko ite fanaŋ i maŋ saloo soto. I ka a je, a be wo le ɲaama. Wo le a tinna ɲiŋ mansoo le miŋ ye a loŋ ko a ye balafaa soto a la joŋolu ye. So, ntolu fanaŋ ɲanta n katoo daa meŋ ke la, a maŋ need feŋ na ntolu buloo kono. Ntolu te feŋ ke la noo miŋ ye a loŋ ko a be Ala nafaa la. Ntolu, Ala be ntolu nafaa la. I ka a je, a be wo le ɲaama. So, wo le a tinna n ɲanta n ke kuwolu fanaŋ loŋ na le, ŋa n ke baaroo loŋ, miŋ ye a loŋ ko a be Ala please la. But a maŋ mean ko a be Ala nafaa la. A te a nafaa la feŋ na. Ntolu mu joŋolu. So does it mean that without the ram, your Tobaski could be valid? Yeah. According to ŋa miŋ loŋ, it is still valid. I ka a je. But nevertheless, i maarii si work noo hard for the, i ka a je. I ye duwaa fanaŋ kafu, i ye saloo kafu, inshallah. A si ke noo, bannaa miŋ bi naa la naŋ. No one knows. Miracle si ke noo. I fanaŋ si naa noo, i ye fankoo soto, saajii soŋ soto, walla fankoo baa or siisee or tenteŋ. I ka a je. And there is this viral video going around on TikTok. I ka a je. Maanoo ɲiŋ, he's Rasta guy le tenteŋ. A ko, just stumble the video ɲiŋ fele. A ko, last year, saajiyo daa seerita le. Itolu ye chickenoo le saŋ, i ye a jani. I ka a je. A ko this year fanaŋ the same thing. A ko i be fankoo le saŋ na, dampaŋo, chicken wings. A ko i be wo le saŋ na. Fo niŋ i maŋ a je le, m baŋ ka le. A ko, nga ne muy demand chicken wing. Soose rek a bëgg chicken wing. It can also be a Saraxule. Waaw. That was a great expression from Rohiatu. Don't mind me though, because I said earlier on that Tobaski is all about celebration, joy and food. And right now we are doing our own food part here. Ah, yes. I'm also doing my own, and my partner also is doing her own food part here. So we move to Zainab, and she will give us just a few summaries about the buying of rams and also this tailoring stuff, buying of fabric, taking it to the tailors and other stuff. Kon Sofia, jërëjëf si kaddu boobu noonu, ndax kaddu bu am solo la. Man blame naa ñawkat yi, blame uma leen. Ndaxte yow last minute da dee def. Xam nga ñoom soose last minute. Yow ñawkat bi dina ñëw mu fee soose bi, xam ni alim baala lii. Moom baala rek. Ñi nga itele soto ye yaakaar. Suma soose baaxul, waaye naa tooñ soose. Ma ak Daabo Kundaay, ñoom last minute bi sax moom teelut a yóbbu ñawaam bi. Xaar ba last minute. Soo ñawkat bi soo waree toog ba last minute nga ne ko ne mu ñawa. Teel a dem, teel a am daal. Wa even though, hani wo kede, wo last minute ite taata, ite mu karalla, niŋ ko, m buloo faata, niŋ i ye bayoo samba, ate le insista ko, haa, a muta doroŋ. You see, one thing about these tailors, even the day of Tobaski, as long as they are seeing the money that you are holding, even if you give them your fabric, they will tell them, "Yes, I will sew it before lunch." Iyo, sa, ñoom xaalis baa leen de, bu fekkee soose, ñawkat bi soose la, mu sant Daabo, xaalis baa. Soo ñëwee nga ne ko ne fees naa, mu ne la ne fees naa sax, waaye yow soo kon asir rek, bul worry. Demal fii ba gannaaw ëllëg, soo ñëwee rek dinaa pare. Na fo ite, karalla, i ka tara siiriŋ jee biriŋ somandaa fo suutoo. A ka muŋ ne, i ka a kalamuta. N ka a kalamuta le. I daamu, i ka a kalamuta le. N ka a kalamuta le. Ñawkat yi tamit bu ñu dee tas yaakaari nit yi, soo xamee ne mënuloo ñaw piisi jàmbur, wax ko ne mënuma laa ñawal. Fo a ka ñaari boor. Tooñaa fula. Waaw, dina ñëw si boobu. Ndaxte, Sofia, xar lu important la si Tobaski. Waaye nag, am na ñi nga xam ne seen loxo yi jotul ginnaaw. Ndax sa loxo su jotul ginnaaw, waaye Yàlla nag daf ñu ko yombal. Boo amutee xar nga dem si béy. Boo amutee béy nga wàcc dem si ginaar. Boo amutee ginaar, yow fekkee am nga, mun ngaa dem si nag ya, mun ngaa dem si gëlëm yi. Waaye soo amutee tam totally, nga peese jaamu Yàlla rek, nga xam ne Yàlla foofu la emal sa am. Waaye nag nu ñuy complain fu mu nekk nii, ñu ngi ko lifin dafa seer, xar. Foog ma ne tamit xar seer na de, waaye dafa mel ni tamit si CFA bi la. Ak nu ma ko gisee man, suma gis-gis, ndew si CFA bi, ndax man démb ma demee di laajte ñu naan i 60. Ma ne kooku ne xanaa yow fu mu nekk da nga bëgg a tukki? Waaye ñoom bëgguñoo tukki de. Dañ bëgg a tekkee, ñu ne dañ bëgg a tekkee Gambia, fii dañ bëgg a tekkee, waaye comme que Yàlla su defee ne amuloo loolu, toog nga jël lu la Yàlla may rek. Te miŋ fanaŋ ka a seerindi baake tenteŋ fanaŋ. I ye a loŋ saajiyo ɲiŋ, i jamaa ka bo naŋ Senegal, the outside. Okay, so now, as what Zainab said, without the ram, even without the ram, your Tobaski could be valid, because it doesn't mean that if you don't have a ram, you should not celebrate the Tobaski. But I'll just give them few minutes, we go on break so that we can do our fooding. I will say fooding and come back, because certain foods are there, we gotta eat it here. Like mango. Iye kama mugu ya jama, jaga ya karun labai kada. Iye kama ŋari ya jama, jaga Soninkara ya karun karabai da. Iye ya karun labai danga, jaga Gambi kore ya karun, Mali kore ya karun, Senegal ya karun, aro Murutane ya karun labai kada. I di tanun jaba, i di kitun jaba, i di imetunu, i di basaloni, nanti watele ɲaga, jaga sira folo ɲaga. Taxama mugu ya jam, Soninkara ya karun karabai kada. Iye kani Soninkara lada, lada ka se wayo kani Soninkara kilenŋo kile ka se. Yaxarun di kitun jaba, i di tanun jaba, i di imentunu, i da Demba Jalanciti, i da Lelanturu, i da Bobonturu, i ti watele ɲaga, jaga sira folo ɲaga, jaga lemu coma ɲaga, iye kama mugu ya jama, jaga Soninkara ya karun karabai kada. Yerewa Soninko kili ma Gambi, Yerewa Soninko kili ma Senegali, Yerewa Soninko kili ma Murutane, Yerewa Soninko kili ma Mali de. Ti di kitun jaba, ti di tanun jaba, i da basalondi, i da Mali basalone, i di imetunu, ti watele ɲaga, jaga sumbuliŋe ɲaga, jaga katiliŋe ɲaga, taxama mugu ya jama, jaga baba ya karun labai kada. Followers of Eco TV International, the People's Choice, welcome back to our pre-Tobaski show. As I said earlier, we are here to discuss the preparations before Tobaski and the things that need to be done before Tobaski. The topic that we were on was the preparations of Tobaski, buying of rams, and also buying of fabrics, taking it to the tailors. We will now continue with how Eco TV plan to celebrate this Tobaski. And I will give Rahi the floor to tell us more and details about what we plan to do during the Tobaski. But before that, there are some people that came here and steal our fruits. We have so many greedy people here. Like one of our bosses before that one, the host, stop stealing people's fruit. We are now in Tobaski and you should seek for forgiveness before Tobaski. And as Ray said, before we forgive you, you have to give something. Exactly. And that is money. Ray, the floor is yours. Okay, Safiya a fo jaato doroŋ wo le. Ali da la domoroo suuɲaa. A beteyaata. Saayiŋ, kana Eco TV ba banna celebrate la ɲaameŋ. No, ɲiŋ doo be ke la ɲaameŋ, ɲiŋ be ke la ɲontaŋo le ti. Miŋ ye a loŋ ko history kono, n maŋ a fo Gambia kono de, history kono, a nene maŋ ke. Parce que n be miŋ jindi la jaŋ, inshallah, ɲaa nene maŋ a je, a maŋ a witness dulaa to. Tuloo nene maŋ a moyi, siŋo nene maŋ a attend. Yoho, boo siifaa le ke la jaŋ, inshallah. Nduŋ m be moo bee invite la, i ye naa naŋ. I ye a loŋ ngente national keta. Fonkoo keta, nakatuta sa. Wedding na, ntolu bi naa Tobaski international aniŋ national Tobaski. I ye a loŋ Tobaski ate world, wo le ye a ko national aniŋ international. Inshallah, ntolu be wo le ke la. Moo bee naa, moo bee invite le naa, parce que wo le mu a easy la. I bi naa la naŋ ne feŋ wo feŋ, i be a tara Eco TV International m be a ke la. Nduŋ na boss fanaŋ miŋ be out, m be a fanaŋ invite la a ye naa naŋ. M be a invite la a ye naa naŋ, a ye naa ɲiŋ bee feŋ ka ate, parce que i ye a loŋ, banna saloo, niŋ i maŋ a ke Africa, ite be outside, hakatu mas. Parce que i buka enjoy noo. Africa doroŋ i si banna enjoy noo wo to. So, moo wo moo ye a loŋ ko na brothers wo, faamaalu wo, parce que nte fo faamaa be outside le kay. Aniŋ na brothers doolu. So, m be ali bee invite la, ali muru naŋ back, ŋa naa naŋ, ŋa ɲiŋ luŋ baa muta, ŋa taa ŋa celebrate. Nduŋ ali kana sii suwo kono de, ali naa naŋ Eco TV International. Ŋa naa ŋa celebrate, wo luŋ ali be baa suboolu tara jaŋ ne wo. Niisi suboo le wo, saaji suboo le wo. Kono ŋa a loŋ wo luŋ suboo be moo tiɲaa la. Ali be ɲiŋ ɲee baakatoolu tara jaŋ ne, fruitsolu. Donc, wo loŋ siifaa siifaa, comme ite feŋ wo feŋ anticipate, walla ite ka i miira feŋ wo feŋ na, inshallah, ali be a tara Eco TV International. Nduŋ saliboo fanaŋ, moo wo moo naata naŋ, i be saliboo soto la, parce que na boss ba, no, ɲiŋ ka so di de, ɲiŋ ka pa. Ali naa naŋ jaŋ doroŋ, ali be a tara jaŋ ne, inshallah. As Rohey said, you are all welcome to our Tobaski International celebration. Because already we have a camel. So it's not going to be easy. You're all invited. You come and enjoy yourself, take your salibo from us. Whatever you demand, we are going to give it, because our boss got our back, which is Usman Tunkara and Sirifo Dabo. So Usman, get ready because our camel. Dabo Jula, a buka muru kooma. Good. And the camel that you told us that should come. So we are waiting for the camel and other stuffs to do our Tobaski preparation, which is gonna be international. I will give the floor to Zainab to also give his. Man, lii doy na waar, lii ëpp na suma gémmiñ bi. Yéen Tobaski national ngeen nar a def nii Eco TV. International. Nii. International. Waaw, ma Tobaski international. Lii laa seede. Our boss came from China to attend the Tobaski preparation. The Tobaski. Yeah, because already we have a China already waiting for the celebration. Already, ndo ta. Kon yal nañ ko fekkee ak jàmm. Inshallah. Am si wér gu yaram ak fan bu gudda. Di wax Uncle Ousmane Tunkara nag, su ñëwutee moom am na lu ko raw. Ndaxte bés boobu du nekk bés bu yomb. Man moom joolaay, xam nga ñun dañ bëgg a dawal. So, ñun dañ bëgg a dawal. Waaw. Soo leen ñëwee sax Pendeng eluwe. Ni ko dee eluwe ñun. So, as we jola tuuti close. Ñoom ye saafanaŋ ku paaloŋ ku jamaat nii rek. Paaloŋ ku jamaat. Aywa. Yéen, Rohey, Rohey, bu ma tooñ si joolaa, Rohey. Tooñu ba. Maa la gën a dégg joolaa nag. Dalaa moyti. Aja. Ibrahima. Nga da. Ñoom ye saaf paaloŋ ku jamaat ni saaf Uncle Ousmane Tunkara boobu akila, ale baabe. Ñoom ye duwaa wo, nte kaane mite wuno kayra banami. Ñoom ye duwaa Sirifo Dabo, nte kaane mite wuno kayra kela fanandi Ousmane Mbaye. Ijimu feminist umbo antate. Feminist, ijimu te mite kaane mite wune anina koy mundi aw, Eco TV nag. Célibataire jupa jupa baa wele. Uku tu célibataire. Ma jiji kere ñaamo a, ñome duwe ko tu, mite kaane mite wune. Njabota célibataire. Mite kaane mite wune a, anina koy mundi ku kila rek. Kon, Sophia, ba léegi ma delloo la kaddu bi. Waaye ma I will now give the floor to Rohey to close for a few minutes. Okay. M be a fo la moo bee ye ala baraka baake, Eco TV International la fans la followers olu miŋ ye a loŋ i be jaŋ, miŋ be outside, all around the world. M be a fo la moo bee ye ala baraka, ali ye n follow, inshallah. Banna saloo, ɲiŋ banna be ke la luŋo ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la number one le ti history kono. Parce que a be ke la banna ti miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soto history kono, nduŋ a nene te soto la history fanaŋ kono, inshallah, niŋ Ala sonta. M be moo bee kontoŋ na, ka a dati biriŋ santo na boss Ousmane, ka jii naŋ Sirifo kaŋ na cameraman Ousmane, miŋ keta n fanaŋ na boss ti, miŋ be n kooma, aniŋ na colleagues olu, na diriyankee fele ti, aniŋ na jeeg bu tooy fele de. Aniŋ na sister bi jee, ka fo miŋ ye Mariama Sumbulu, ka na Saraxule le. Aniŋ na sister kuta maa fanaŋ soto rek, Fatoumata, miŋ ye a loŋ a keta baamaa ti fanaŋ. Parce que baamaa to mu Fatoumata le ti. Nte fanaŋ. I ye diŋ fula le soto jaŋ, yaa. Aniŋ na so is Fatmata. Kon, the kids. Thank you, baay. Aniŋ na feminist, i ka miŋ Maimuna. N be wo fanaŋ kontoŋ na baake. Rohey, doguma la de. Rohey, maa ngi wax suma kal yi. Séeréer yi, xam nga ñooy suma kal ak pël yi. Dama bëgg Tabaski ñu def nànk. Ndax ñoom dañoo attaque ndawal bi. Ba ñu, xar bi mbokk la ñu riite wante wanag bi. Ñu def nànk nag. Nte ba kaw futandi la Siise kunnankoolu ma. And Jumanes. I ye hakkiloo tu. Ɲiŋ suboo. I kana ɲiŋ suboo sanka. Niŋ i ko i be ɲiŋ suboo sanka la. Okay. Maa kaŋ si ke. So that was all from my pretty ladies. I'm so happy. So that was all from my pretty ladies, Rohiatu Toure and then Zainab Jaju. It was a great, great presentation about the pre-Tobaski show. As we said, Eco TV International. So we are also going to do Tabaski preparation and Tabaski celebration, Tabaski International. That's what we are going to do. Eco TV International, Tabaski International. So you're all invited. Join us with love, blessings, togetherness, so that we can celebrate our Tobaski International. Because I know this is going to be the talk of the town. After our Tabaski preparation, anybody that is going to do any other celebration, you come to us and take permission from us before you go ahead with your own preparation. I thank you all. Alaba. Jara Soninkara.